5 Mile along APHLC mate Alliance Party pen thedung mega rally pemanji. APHLC ameiphu akehai Sar J I Kathar, alangli dak Diphu LAC pen non MLA karjapdun abangphu, alangli sitame Rahul Gandhi akehai athengno, Gaurav Gogoi akehai athengno, rat athengno alangli sitame Article 244A Autonomous State ke nangpivek nangji pusi lam chak chepaklangdun. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen nangtum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Neli non Karbi Anglong arat aphan isi important message mate isi kenangsot alamthe Karbi Anglong arat aphan pachiniji aphansi neli ning hanglo. Alamthe ke lapu henlo, non kevangji April tarik 7 arni Diphu rongsopi along 5 Mile along APHLC mate Alliance Party pen thedung mega rally pemanji. Labangso a-rally along kadokave Karbi Anglong arat do-an nangchetongdunpet nangji pusi nangtum aphan chiningri. Athe labangso a-rally lake itum Hemprek a-rally, Autonomous State a-rally. Lapen non itum chinilo, Autonomous State kelongji aphan itum blockade asonsi itum chetheklonglo. Athe kedamtang arni tarik 2 Hanjanglangso along, Bokajan homosti arlo, Gaurav Gogoi akehai sitame klardak alamthe rat aphan ningjelo. Gaurav Gogoi ke non Assam Chief Minister kemanji abangphu, alangli sitame Article 244A nangkepiji along abangke alangli thangnat khamkhe ave lapen aning hangdun longlo pusi lam chak chepaklang, lam chak chepilo. Lason thakthaksi India angkangpi along akangtrinai anghoi along kedo leader of opposition akehai Rahul Gandhi, alangli sitame Article 244A Autonomous State abangke sorkar kevanglo pulote nang-implement vekpo pusi alangli sitame rat athengno lam chak chepi. Alangli tok angon pusi alangli sitame chepu. Lasi ilitum ning theklong binonglo, la aparta dak ilitum Karbi Anglong along kangtangkring asong japo Autonomous State nangvekji pu APHLC ameiphu akehai Sar J I Kathar, alangli dak Diphu LAC pen non MLA karjapdun abangphu, alangli sitame Rahul Gandhi akehai athengno, Gaurav Gogoi akehai athengno, rat athengno alangli sitame Article 244A Autonomous State ke nangpivek nangji pusi lam chak chepaklangdun. Therepin pen, therak repin pen rat akar-i akemang kepachunji aphan alangli sitame klardak alamthe Autonomous State alam ningjedun. Lason thakthaksi Roton Engti akehai, alangli sitame Article 244A ke Karbi Anglong arat akar-i akemanglo. Lapusi itum constitution aron ateng pen itum kelongji a-right do pusi non Congress Party mate Alliance Party power vanglo pulo tangte Article 244A ke nang-implement vek nangji pusi alangli sitame lamchak mate lamthe chepaklangdun. Lasi non Karbi Anglong arat akar-i akemang kechunji aphan tebok hetlo. Lason thakthaksi ilitum Lurinjyoti Gogoi akehai lapen Akhil Gogoi akehai sitame Autonomous State aphan itum aphan nangkepiji aphan ke thangnat kekhamkhe ave pu alanglitum lamchak mate lamthe chepaklang ave. Assembly arlo sitame Akhil Gogoi akehai ke Karbi Anglong arat aphan Article 244A implement nangji, Sixth Schedule aron ateng pen alangtum aphan kechari kechalom ajakong pi nangji pusi alangli ningje. Lasi pini Assam angkangpi along sitame ilitum Karbi Anglong arat akar-i akemang aphan nangchedondun-etlo. La apotsi ilitum Autonomous State apharman labangso a-rally kepaman pon along ilitum song dhorom chipupe pin pen kadokave sarhu sarhang, aklimangpha, riso okorjang atum an sitame dak labangso a-rally along vang pen alir acham nangchipidunji lapen ning isivet iklaivetlo Autonomous State apharman pu itum pirthe adang amonit atum along tame itum ning isi angthek kechepaklangji aphan labangso rally. Lasi Autonomous State a-rally, lapusi Autonomous State kenangvekji a-Karbi, Autonomous State kenangvekji inglong akhei do-an, Autonomous State kenangvekji dak Karbi Anglong arat kedo-an ke labangso a-rally along nangchetongdunvek nangji pusi nangtum aphan choningri pon pidik krimlo. Ahoklo, pirthe ke kam dopik pen kam kejut un-elo. Jat asai lo do seta halabangso arni ke idom pen banghini an ke nangkedunvekji aphansi nangtum aphan choningri pon pidik krimlo. Lapen nelitum party hoi pen un-an pen gari tame kapeleji aphan itum bor-ipo, kedam kevang aphan, lapen ke ke-un-edet adim ke nanglitum un-an pen nangkedunji aphansi nangtum aphan choningri ponlo. Lasi nelitum birta ihin ihin pen birta longlo, ar homosti tin pen seta labangso a-rally along kevangji aphansi chesik dingdanglo pusi nelitum aphan birta nangpalelo, nanglitum aphan nangchoro parpiklo lapen kachesik selang lapen karjulongle lang atum sitame nanglitum labangso birta kelong pen nangtum aphan kevang-etji aphansi nangtum aphan choningri pon pidik krimlo. Neli Hemprek mate Autonomous State amen pensi nangtum aphan choningrilo don marli atum. Lasi neli akekroi do, nangtum APHLC party mate Alliance Party aphan nangtum ho-or nangkepidunji aphan non 7 April dak Diphu 5 Mile along nangtum vang-etpo pusi, nangchetongdun thaipo pusi neli ning thedolo. Si do-an aphan tame nangtum aphan kardom nangpajirlo. Kardom.